Nini bahanajwkno nwng bwthar kha hinwi bwkha yokya de nini? Yokho. Hwnkhe tamoni bagwi bwthar kha? Bono kokno sini sa hwnkhe. Sabo? Sabo? Ani mama. Nono slaibo pura kok rwnai sa bono. Kubui kubui da sai tongno? Kubui no. Tai kubun kok ulo sanai ya de na? Ehe, saliya. Obono? Omo last. Omo last. Tai saliya. Norok nini mama bai kini no bwtharo? Kubui kubui no? Kubui kubui no. Nini mwnai no nwnglai da naisle? Naisleya. Hwnkhe tamoni bagwi bwthar kha? Bono koknai sa hwnkhe bai kisa kiri khe ta. Pura. Hwnkhe nini mama nono thwidi hwnkhe nwng thwinai? Omo thwiya. Lamsogo puila ani YouTube channel o, norok nukkhana ang tamno twi tini kok sanai tong. Thangnai koyek din swkang khoroksa ekdom chwrai, ang chwrai no hwnai sikili hinglak, karon tamni khe 10 bosorni chwrai, Hema Molsom. Muitu narwkdi 10 bosor. 10 bosorni chwrai, Hema Molsom mungwi khoroksa, oro Hathai Kotor amchoini, hai khe bo kamini borok khoroksa. Matro 10 bosor bini boyos. Matro 10 bosor boyos, tei ekdom chwrai sana thangkhe bo tabuk thungna jora se. 10 bosor boyos phiyaba rape khlaijagwi butharjakha. Hema Molsom mungwi khoroksa chwrai 10 bosor bono rape khlaiwi butharjakha. Sa buthar chwng jotono sai mano Hema Molsomni bini dara tei bini mama. Abo ang saya, norok nukha na kwbangma news channel o tei je Hemani bini dara bini khuktwi bo norok samani khna khna thaisingo chwng khoroknwino butharo hwnwi. Tamo sanai ang, nijini bahanajwk, nijini bahanajwk abono ponto rape khlaiwi butharo nijini dara. Abo hai musuk, mane ang sachinai, ang kisa kok hai sanai, ang ekdom jolijak, tamni khe abo hai borok sitra samung khlaimani abo borok ya. Bini saka giyan kwrwi, giyan kwrwi maneno bo posu pakhi no soman. Ang bono musukni kok sanai, tamni khe bini saka kunu giyan kwrwi borokni. Nijini bahanjwk ponto chwrai 10 bosor, khasiya ku. Tabuk bini hai jora boyos hwnkhe bo bui bai thungwi kwrwi tongmani jora. Abono ponto rape khlaiwi tini o khoroknwi khai butharwi nok gana o khlaiwi bolongo khlaiwi khasiwi rikha. Aswk de borok kuthung tong duniya o swngcharo. Abo hai je gotona khwnamani chini Tiprasa dophani bisingo chwng khwnaya. Kubuni buini dophani bisingo chwng abo hai gotona khwnai tongo. Phiyaba o gotona belai kheno mane ang uansugwi phano ani bokhorok phaiya. Abo hai mane lachima sincha bo tei uanama sincha bo. 10 bosor chwrai Hema Molsom bo kunu kha sijaya, kunu boya. Tini bo nijini dara hinjaknai, bini mama bai khoroknwi khe, bini mama bai khoroknwi khe miliwi tini bo bini mwnaino obo khlaikha. Aswk, mane tamo sani duniya o aswk ponto kobor borok duniya tongo. Uanama sincha. Abo hai borokno ang ekdom thik thik kubui kok sanai ang, ani bwkhao je tongma ang kok sanai, abo hai borokno o duniya o, o ha saka o kwthang tongwi kunu lab kwrwi, kwthang tongwi kunu lab kwrwi, tamni khe bo borok ya, bo posu pakhi ni soman. Borok wngkha khe tini giyan tongkhamu, giyan tongkha khe bini uansukma phaikhamu. 10 bosor chwrai Hema Molsom, bini tam tongkha ba, bini tam chaya tong? Tini bono abai khlai nangkha. A Hema Molsom, bini dara bo saksan gosi tongkha. Angno, ang bai ani mama butharo hwnwi. Bo saksa gosi tongkha. Abo hai borokno tam khlai nang, ang khe direct sanai, abo hai borokno o ha saka o kwthang tongwi kunu lab kwrwi. Borok saka kunu mai chamani giyan kwrwi bororok. Nijini bahanajwkno ponto rape khlai butharwi mani khe o ha saka o abo hai nungra jinis, hamya jinis tei borok tong. Abo hai borokno chwng chini somajo, chini dopha o tongwi hwnkhe dopha donam wngnai, dopha hamya wngnai. Abo hai jinis ta hamya khlai tongo. Buini dopha khnamani agi rogo, phiya tini khe chini dopha chwng nugwi tongo abo hai. Ang saimanya abo bwswk kubui je khlai tongmani, phiyaba je news nuk tongmani, tei je Hema Molsomni bini dara je sai tongmani, sak sakno bono sai tongo je ang bai ani mama khlaikha hwnwi. Tei tamo chwng proof nai tongkho ba? Jodi no borok khlaikha hwnkhe, tamni bagwi borok ma khlaikha na abo? Nijini bahanajwkno obai khlaina nangkha. 10 bosor cherai boyos ko bo kunu, tamo sanai sikla bo sokya kho, cherai kho. Tam sanai ani bokhorogo ang mane tam sanai kunu phano sanani aboni twi ang kunu phano ang mane tam sanai kok se phailiya. Phiya ba bo belai kheno uanama singcha abo hai rok chwng nukha hwnkhe tamni khe nukya manwi khnama manwi chwng khna hwnkhe mane ekdom shock wngwi thango abo hai. Ang je news nukmani, Hema Molsomno rape khlai butharjak hinwi je ang news nukmani simi ani ekdom mane tam sani shock wng thangkha ang. Aswk cherai, 10 bosor cherai Hema Molsom, kunu sikla boya kho, cherai kho, bahai khe rape khlai butharkha. Abo bo bui boya, nijini tam sanai, nijini dara se, tei nijini mama, borok se. Kunu sana kwrwi kha, kunu sana kwrwi kha. Aswk hai ang borokno kok thaisano sanai, borok musuk posu pakhi se. Borok, borok hwnkhe giyan wngkhamu, borok borok ya, bong thani bo giyan kwrwi, aboni bagwi borok posu pakhi, posu pakhi abo hai samung hamya khlai tong hwnkhe borokno o swngcharo narwgwi kunu lab kwrwi. Ang aswk sasanai, hambai.